Yawshu daw kaba 3 kaji 5. Bai Yawshu gaw amyu masha ni hpe, Yehowa hpawt ni e nanhte hta mauhpa amu madun na ra ai majaw, nanhte a hkum dai shachyoi shapra da mu, ngu wu ai. Karai Kasang a amyu masha Israela ni gaw, kaji kawa ni a prat kaw nna Karai Kasang jaw tawn da sai Hkanan mung hte padang hkrun lam hkawm sa wa ai shaloi, hka kaba lahkawng hpe hkarang shatai nna lai kawt wa ma ai. Dai gaw nawng hkyeng panglai hka hte Yawdan hka hpe re. Dai shiga na ai ni yawng hpe minla pyi she byaw shangun sai. Hkanan mung hpe zing madu la loi hkra, amyu masha ni a shingkang hpe Karai Kasang sharawt dat ya sai. Nambat langai, nawng hkyeng rap ai lam. Yehowa Karai Kasang hpe kaji kawa Abraham, Isak, Yaku a Karai Kasang hku nna sha chye na taw ai ten hta, tinang a Karai Kasang majing hku kamsham hkawn hkrang wa hkra, Karai Kasang gaw mauhpa amu hpan hkum hte woi shalawt wa sai. Anhte yawng jawm chye nga saga ai hte maren, Egutu mung Hparao a lata kaw na shanglawt lu nna, ga ndat mung de lawt kru wa ai shawng lam hta, nawng hkyeng panglai gaw madin din pat taw nga sai. Dai aten hta hpang lam maga de na gaw, Egutu mung Hparao a hpyen luksuk ni hkan shachyut htim wa masai. Amyu masha ni gaw lapran kaw matep mat sai, lawt lam n nga sai, amyu masha ni ginchyum chyat mat sai. Dai aten hta Karai Kasang a pahkam hkam ai matsun ga gaw, Pru Mat Wa laika daw kaba 14, kaji 13, 14 hta, hkum hkrit myit, asi masha she nga mu. Yehowa dai ni nanhte a matu hpaw ya na hkye hkrang la ai lam hpe yu yu ma la. Dai ni nanhte mu lu ai Egutu masha ni hpe htawm hpang de galoi mung bai mu lu na sai n rai. Yehowa nanhte hpang maga gasat ya na ra ai. Nanhte gaw asi masha she nga na rai myit dai, ngu nna amyu masha ni hpe tsun wu ai. Karai Kasang gaw nawng hkyeng panglai hpe hkarang shatai ya nna, nawng a ka-ang hku amyu masha ni hpe alu tsu woi shalawt wa ai amu hte makam masham gawgap ya wu ai. Tinang a Karai hku nan hkawn wa hkra makam masham shalaw jahtam ya wa sai. Nambat lahkawng, Yawdan hka rap ai lam. Pru lawt wa ai shaning 40 ning, Karai Kasang a mauhpa amu law law mu lu nna, Karai Kasang hpe tinang a Karai Kasang hku nan kamsham hkawn hkrang sai. Dai shaloi, Yawshu woi awn ai hte Hkanan mung de shang wa sa na, ndai ninggam kaw Karai Kasang bai matsun ai gaw, Yawshu daw kaba 3 kaji 5 re. Yehowa mauhpa amu madun na ra ai majaw, tinang hkum dai shachyoi shapra da mu, ngu wu ai. Ndai ninggam hta Yawdan hka hpe Karai Kasang a alu tsu jahkyet ya ai lam n rai mat sai. Karai Kasang a lam, Karai Kasang a lai chye sai amyu masha ni yawng, masha shagu a shanglawm ai lam, jahpu manu jaw ai lam ra sai. Dai gaw, nanhte a hkum dai shachyoi shapra da mu. Hkum ngau shagu a hkum hpe Karai Kasang a myit ra hte maren hkan ai lam, shachyoi shapra ai lam re. Shing re ai jahpu manu madat mara hkungga jawm jaw ai hte, Yawdan hka hpe lai rap ai shaloi, ga shaka sumpu hpai ai ni, Yawdan hka kaw lagaw lahkam mi htawt, htawt ai made hka sit mat wa ai, lagaw htawt ai made hka hkarang tai mat wa ai, Yawdan hka madin gaw yen mat wa sai. Karai Kasang a mauhpa amu mu lu sai, ga ndat mung de kawt shang wa lu sai. Dai hte maren, an nau ni a asak hkrung lam hta mung, makam masham naw hkalung ai ten hta gaw, Karai Kasang alu tsu shabyin ya ai hku nna, dai ni ndai atsang kaw du nga saga ai. Ya gaw, Karai Kasang a lam, Karai Kasang a lai hpe chye saga ai, chye la sai made hte ang ai shara hta, tinang a hkum shachyoi shapra ai jahpu manu bang nna, jahpu manu jaw nna, Karai Kasang kaw na mauhpa amu padang chyeju hkam la lu ai ni rai u ga, tinang hkum dai shachyoi shapra da mu, tinang hkum dai shachyoi shapra da ga, bai hkrum ga.